Kolopnya. Ah, sini. Nih, nih. Apa itu, ah? Hah? Nah, coba. Apa ininya? Daun. Ini namanya daun. Mana sendalnya, ah? Nggak pakai sendal aja tuh. Nggak pakai sendal tuh. Sana jalan. Habis sana. Habis sana. Yuk. Ayo. Jalan duluan. Ayo jalan. Yuk. Ah, bisnya, ah. Hah? Yuk, tarik bisnya yuk. Yuk. Ah, bis AA. Hah? Yang mana? Tarik yang mana mobil? Tahu enggak? Ayo tarik. Ayo tarik. Tuh sebelah itu, ujung tuh, yang ujung. Bukan yang itu. Tuh, yang ujung. Yang ujung. Terus. Yang mana ah mupisnya? Oh, betul. Yang ini habisnya ya? Iya. Ini bisnya ya.